Ngapo macet ya? Nggak tahu. Kak, macet apo, Kak? Nggak tahu dari tadi, lamo nian lah macetnyo. Pantak mobil ini? Bisa jadi. Urus ya. Ai, mobil kurang ajar, mobil. Kak. Tiduk apo? Bukan tiduk, Kak. Mobil aku ni mogok, Kak. Oh, kau ni wong macet dari tadi mogok-mogok. Mano mobil bagus main pacak mogok? Iyo, Kak. Jadi cak mano lah, Kak, bagusnyo, Kak? Mangkonyo, Bu, galak-galak lakuke perawatan berkala di dealer resmi Honda. Di Honda Maju Motor Tanjung Api-Api. Dah tu Honda Maju Mobilindo KM 7. Nah, kalu kamu rajin ngelakuke perawatan berkala setiap 10.000 kilometer, dah tu 6 bulan sekali, mobil kamu performa dak bakal turun. Terus aman, nyaman. Sikok lagi yang paling penting. Apo tu? Men kamu lagi buntu nak nyual mobil ini, hargo dak bakal turun. Tetep mahal. Serius? Iyo. Nah, ado nomor teleponnyo dak? Teleponnyo? Ah, aku dak mau HP sudah. Kau cek IG bae di @HondaMajuPalembang, eh. @HondaMajuPalembang. Iyo, sudah. Aku nak ngurusi macet ini, lah sampai batal. Oh, iyo, iyo. Jadilah dapat 2.000 sikok motor, ya. Ah, kasih ya. Ya. Bang, sudah aman, Bang. Alhamdulillah aman. Jalan kito, baik. Mak mano mak itu? Sudah kunjuk tahu bengkelnyo di mano, di mano mobil. Sebenarnyo, At, macet ini nih bukan sepenuhnyo gara-gara mobil ini, At. Jadi, Bang? Betino-betino nah, dak jelas nak ke mano kamu nih, Dek. Oi. Mano kamu nih? Ui, cantik deh kau, cewek nih kau. Eh. Dak boleh, Bang. Nah.